bien, il salue au sabre. Donc ça vous oblige à lâcher le fourreau, à faire un mouvement constant. Quand on vous disait et justement, il faut composer avec les imperfections du bitume parisien. Je ne sais pas si c'est lié au nid de poule de la place de la Concorde, mais en l'occurrence là, une moto vient de tomber. Il y a eu un incident. Oui, parce que d'habitude, ce sont des voitures qui passent là. Il y a aussi des panneaux de signalisation, voire des terre-pleins centraux, et tout ça a été retiré pour le défilé. Exceptionnellement, c'est pas évident pour les troupes à pied, ça l'est encore moins pour les motos. Exactement, et puis il y a des nids de poules, et donc il faut faire attention, et effectivement les pavés parisiens ne sont pas forcément propices à un déplacement lisse.